Yari. Sugo. Wow, mamaw. Putik. Ang laki. Laki oh. Oh. Mumu oh. Mamaw. Mamaw oh. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight. Good morning mga master. Isa na namang araw ng panibagong fishing adventure natin kasama yung mga tropa natin galing sa Qmac. Yan. Saka yung isa natin si Master Dillon. Siyempre kasama natin si Master Van James. Yung Bisugo Gaming naman tayo. Nandito na yung bangkero namin. Kaya batch na kami. Update na lang mamaya. Dali. Ay nagkasalis eh. Mga adik mamiwas. Kahit na ulan. Pinaglalaba ko? Kaya naman na. Dapat naglaba ko. Ayan mga master, OTW. Punta tayo sa Bisuguan. Sana makadali tayo kahit konti lang. Para isang kaway nga dyan. Mga boss, dito na tayo sa unang spot natin oh. Tayo, hulog. Oh, fish yun oh. Nice oh. Bisugo nga. Bisugo nga. Sugo nga. Ano mga boss, fish yun tayo. Aba. Wow. Uy, bisugo nga. Bisugo nga. Huwag tumawag, namimiwas ako. First fish. Fish na. Yon. Ay! Sus! Kay naman na. Oh, yaman na, wag mo nang titigan, masakit 'yun. Wala lang yan, okay lang yan, mas malalaki pa ang huhulihin. Ay, hindi para sa 'yun, may kapalit 'yun. Laki mo yung pain mo. Pag malaking pain, malaking huli. Turban James oh. Kakahulog lang 'yun. Yun na, sa dulo. Yun oh, ayun oh. Oh! Ang laki ng kapalit. Haliti. Sabi na eh, may kapalit yun eh. Pisyon. Yari. Sugo. Wow, mamaw. Putik. Ang laki. Laki oh. Grabe. Experience nga yan. Nagapalad. Ah. Oh. Oh. Mumu oh.
Mamaw. Mamaw oh. Kaya pala mabigat. Sana all. Word lang talaga mainit oh. Aklit talaga. Fish on. Lapo naman, lapo. Yon, fish on mga master. Kalipas ng mahabang panahon. Uy, ang laki. Oy. Wala. Fish on. Wow, bisugo nga. Parang malaki na. Parang manamis. Fish on. Nakatulog ako dun tapos ang late lang. Ay, bisugo. Di bali na maliit. Ang usapan ay bisugo. Fish on na naman. Oh. Nandiyan yung lambanog ko, master. Sana all. Fish on. Yun na. Ano, higit? Laban. Oh. Lapot. Uy, quality. Quality, ang laki. Dalawa? Dalawa. Putang gala. Ah, sana all. Oh, dalawa. Bigat na laban. Dalawa, ang laki parehas. Quality. Fish on. Sugi. Sige. Makawala ka pa. Fish on na naman, lapo. Makakangat ka ng tatlo. Yan mga boss, fish on uli. After 2 months. Oh. Ginulo. Bisugi. Yan mga boss, update lang tayo. I-re-rescue tayo na mga co-anglers natin. Nasiraan sila ng makina. Yan mga boss, fish on. Nakachambaw, dalawa. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Through the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I'm riding through the climb like white pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Yun, nakatabi na kami. Huli ni Master Bon James oh. Quality talaga kahit saan mapunta. Ikaw, nahuli mo. Ang huli mo, pasalubong mo. Bukya. Ngiti. Hindi may huli yan. May huli kami lahat. Ito kay Master. Akin puro yelo. Wala, natabunan na. Pero basta panalo lahat, walang talo. Diba?
Solo muna, may solo. Okay, meron na kayo ha. Tapos solo. Aba, may nanatod, nangangatog ah. Yan mga boss, quality, lahat panalo, walang talo sa lakad namin ngayon. Shoutout nga pala sa Vision Big Fish, tsaka sa QAC, QMAC, tsaka Lucena Bait and Wait. Peace. Shoutout sa iyo, Raymond. Sa susunod, di ko naman sumama. Shoutout sa inyo, mga master. Salamat sa pagtuturo. Shoutout nga pala sa Quezon ng Anglers Club. Nandito na naman ako, marbis na naman ako. Fish on.